Mewy latają. Latają gdzie? Pokaż. Widziałem. Jesteśmy jakiegoś pana, nie wiemy jakiego. No ale zatrzymaj się na niej trochę. Ty lepiej pokaż tą sukienkę, co kupiła, że nie tutaj Teraz. była, jak to się nazywa? Dizegal czy coś tam? Zigual. Zigual była i kupiła. Tam rób rzeźby, w Barcelonie jesteś. Będziesz Gdzie? siebie oglądał. Tu jest, Kultura, trochę kultury. Proszę. tu jest Tam rzeźba, ładny budyneczek. Tam tu moje w drugą jachty stronę. stoją, Tak, wszystkie twoje. wszystkie psy. W drugą stronę. Tam są ładne kółko jakieś takie. Kolejka na górze. Tam podniesie widzę. Ten domek. Dobra, kończymy. Jak to się mówiło? Muszę uśmiechnąć się też trochę. No przyzuje, uśmiecham się. To jest parodia. To jest parodia.